Lagi guys, hari ini kita akan melakukan perawatan bikin piring-piring ini dengan jenis bibit PPKS Dampi bos. Wah ini udah bersih bos. Puas kalian buat piringnya ini bos, piring-piring pakai mesin tadi bos. PPKS Dampi ini bos, usia 19 bulan. Nah ini dia bos, 19 bulan guys. Oh, mantap guys, terang guys. Udah bersih guys, piring-piringnya bersih. Oh, yang sebelah sono 540 guys, sebelah seberang itu. Oh yang ini guys Dampi guys.
bos. Nah, udah bersih piring-piringnya bos. Nah, udah penak bos. Udah ganteng ya bang piring-piringnya. Nih bos. Karena hari ini libur nggak kerja bos, jadi kita bersih kebun sendiri bos. Perawatan kebun sendiri nih bos. Nah, gede piring-piringnya bos. Dibikin bapaknya bos. Bersih. Udah bersih ini nanti baru kita kasih pupuk bos. Nah, bagian udah, bagian belum bos. Oke bos, mungkin sekian dulu videonya bos. Terima kasih. Bubar bos. Wele-wele bang. Wele-wele. Tuh layang-layang abangnya. Nah udah tinggi bos.